Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, asino ti sirsiri pamititawa ke bigbigat marites bakay. Kita eman, Floro Lakay. Nimot karlo nga anak tataglablaba. Ay, nakasadsadot mo ngamin launay, di manugang ta. Awan mo tikunan ang agtrabaho. Di ka kumagsaw iti kasta bakay. Nga binsag paminsan mo lang aglaban ni Carlaw. Ken washing machine mo ti usar na. Day takot nga raud. At the washing machine ang mausar. Ngam di pa'y mo't maaramid ni Alti at aglaba. Unay kan. Di mon pakibiyangan ti anak ta. Isudamitin nga agasawa ti agsarita may papan iti day ta abanag. Gaputan na anos ni Carlo. Pagbalinan na mutan nga under di saya. Ay saan ang nasaya at kasta, Flora? Di ka ka di maragsakan. Ta responsable nga asawa ti anak ta. Amo na ti aglaba. Agsak daw. Aglutaw. Ken aminaw. Ay saan? Talaga sa anak ang maragsakan. Ta feeling dun niya mutan day ta amanugang ta. Anya ti masapol yun, nanang? Awan ba, imayak lang, tanakitak asika ti aglablaba, Carlo, anak ka. Sa dinaw ti ayan ti asawa, maya. Nakaturog pa lang. Ay nawaw, anyat orasan, ngam nakaturog pa ilang. Napuyat ngamin idirabi, nanang. Ay nawaw, ti bagam kitday, sadot ti asawam. Saan asadot ni Alti ang asawak, nanang? Napuyat laeng. Taiso tinanga si kaso iti anak May. Sigay, kanunungan pa'y tidakas nga aramid ti asawam. Awan nukasta akanayon, Carlo. Feeling dun yan tumaday tang asawam, imbes apagserbyan na ka nga asawa na, saan tabaliktad mo? Ninanang ka di ti kasarsaritam itay iti paraangan tayo, Lakay. Wen, iso bakit? Apay? Anya ngay timbagana. Awan mo. Apay ngay nga rod akas jeti lang ngayo itay. Kasla seryoso mo ti pagsarsaritaan nyo. Ay, nawaw. Awan bakit? Dalaim may nasinalod-sawd. Okay nga rod. Pinagkapim ko mapay Di na mangarod kayat. Jakman amo ka ni nanang. Nagado nga issue, itibiyag na. Ala, agtugaw ka nga rodan, ta itimplaan ka iti kapem, Lakay. Ay na, talaga ang maistresak iti day tang Altea, Lakay. Ayan niya lakit din to'y bakit kun aya. Namin ano nga imbagaken ka ano mabalain. Di mo pakibiyangan da Carlo ken Altea. Naglalaingan day tang Altea ngay. Judgmental ka launay mo. Amaw makapaspas ngay laeng jay tao. Kasta ti mapanmoy pagbaga. Imbes amapan ka iti ayanda, tayong ka ida bisitaan. Saan? Tatila madmadlaw mau. Wala tamay saak nga ina. Siyak ti ina ti asawa na. Ay nawaw. Wan, sikati ina ni Carlaw. Ngem saan na kayat asawain apakibiyangam mo aminin Kasano ngay no agapad agapukeng ka. Amaw, Floraw. Saan nga agbalbaliw day tang Altea no saan amakurektar? Ay, panagkunakit si katirumbang agbalbalew, Marites, bakit? Saan ani Altea ang asawa ti anak ta? Kas makita kit naragsak ni Carlo nga anak ta, iti din na ti asawa na. Si kasalaang ti judgmental ka. Uray simple, pagbalinem nga isyaw. Anya naragsak mat asasawam si ka, Floraw.
Na, Saan ton arumagsak ni Carlo? Takas tamot ti ugal yun ti asawa na. ay nawaw. Ay na, nag-cute ti anak mo, Althea, ading ko. Ay katuan may pinagmanahan ako nada. Wan gayam, kasladyak mo't makitkita ti katugangam a babae. Asidaglaang ti balay da. Ngam sala umay dito'y balay no adda ni Carlo nga anak naman ng Remy. Ay nawaw, apay ngay, Jak amo manang. Kasla kaguran akmat. kasanumat anay bagam ti kasta ading ko. Nangag ko ngamin ti sarita andakin ni Carlo idi na minsan. Kat nagado ti dakas nga imbagbaga na kontra kanya. Ay nawaw, anya klase mo ti katugangan dayta na kay batugam ading ko. Ngam oray kaskasano, swerte ang aklat na. Ngamin naanos mo ti katugangak a lalaki, manang. Ano saklatan ti makibagay iti katugangak a babae. Iti kasta, awan ti riri. Oh, prutas para kan ka Althea, friend. Agyaman ako unay, Ferdi. Pasensya kan. No italamanan asinarongkaran kayo ka ni baby. Busy ak ngamin iti online business ko. Ay, nawaw. Okay lang, bakla. Maawatak mat. Ayun gayam, surwan naktuman mat ngag negosyo. Anya ti kayat mo negosyo? Uri anya dita Kayat ko mat ti agtrabaho. Iti kasta, makatulong ak iti asawa. Sigurado ka ba ilam? Sapay ada ni baby. Ano sak tapno awanan ti makuna ti katugangak a babae kanya. Apay, anya ti bagbaga na aya. Nagadu no daduma, kasla sugsugsugan na pa iti asawa. Tati parikot kadagiti kakasta a katugangan. Manmanu ti katugangan a nasayaat. Ay na, mabalin la ko mga agpil iti katugangan. Ang okay lang. Tinapatag, kat awan ti dakas nga aramida kan kuana. Sa dino tinagkapuan ti dakil a package iti salas tayo, bakit? Lakok dagita lakay. Ay nawaw. Saan mo't akasapulang nga agtrabaho ka? Asi kaswumlatan ti anak ta. Kayat kumat no adda pa ka kumikumak lakay. Narigat mat no mat maturog latan ter aramida. Amangan no mairuamak. Agtrabaho kanto ano, dumakal ti anak ta. Hindi nakadi pa kadanag ang lakay. Okay lang kanyak. Saan na bale, tanalagan laang mat day tatrabaho. Mala, agpulas ka man kit di, tasikapay laang ti mga awer kini baby. Taapay. Una, tarugyak mat ti ag online selling lakay. Nay, hindi kayo mati lumabas iti paraangan, nanang. Ay nawaw, si kamanan ti agdaldalos iti paraangan niya o Carlo, anak kao. Napuyat nga min ti asawak. Kanayon maten amapuyat ti asawam. Anyaya ti pakapuypuyatan na. Nag-live selling nga min idi rabi eh. Live selling? Wen, in live selling na dagiti lako na nga ulas. Anya, no kasta, online seller matan ti asawam, anak kao. Kawan, nanang. Ay, kunak man no education tinalpas na. Takay ki di mo. Kasta ti uso ita. Online selling. Oo na yan. Anyan tulaangan ti panunutan dagiti ko kumaray. No maamuan da nga aglaklak kumatan iti second hand akum kumpurme ti asawa ti anak ka. Amangan no panunutan da nga agbibisin kayaon. Bayan nyo ida. Panunutan da. No anya ti kaya da panunutan, nanang. Saan tayo naparikot da ita? Ay, talaga amang ibabain day tanga Althea. Pluro, lakay. Ay nawaw. Kasano nga'y babay na ka di tao. Unay katikas ta atratom iti asawa ti anak mo na ya. Ti ko na ide, saan da pa'y ang nagkalay sa iti anak ta. Kat education tinalpas na. Ay, Kunak ano agisuro mo tayo, angam saan magtagon online selling kit di ka naun. ta, anya ko mamagparikot iti day tangay. Amom ka dahil no anya tila ko na. Second hand nga usar. Ay na,
Saan laeng asadot day tang Althea, mangibabain pay? Ay, no para kanyak. Sana nakababain, day ta trabaho. Agyamang kakidya. Taure kaskasanaw. Ada panggedan na, kabayatan ti panangawir na iti apu ko ta. Nay, ado mo't ti tao iti ayanda Carlaw, lakay. Huston sa tinanggagaw, a buyers kano ni Althea dagita. Anya, Mapanda ka no agpili iti lako na awagwag. ay nawaw, nukas ta, pagbalinan nan awagwagan ti balayda. Bayam, pagkwartaan mo't taglako iti wagwag kay. Ay saanan anasaya at ti kastoy amapaspasamak, Flora. Mangrugi ka manen ako na kun bakit? Talaga kasaritak day tang Althea. Ni, da kayo matgayam nanang, awan ni Carlo, adda duty na ita. Amaw, saanan amasapol nga ibagam? Imaya, tasikati kayat ko akasarita, Althea. May papanitaan niya, nanang. Nakitak nga may nga dadagiti kalugaran tayaw nga umay dito'y balay. Ay, wala nang naamwanda ngamin nga adalakok nga ulas. Bedsheet, kanda dumapay. Kaya't da kanumat ti umay agpili. Ay, nawaw! Pagbalinom samat awagwagan to'y balayaw, Althea. Ay kwa nanang, isupay kumamot ti ganan siyak, Kunak man no education tinalpas maw. Apay asan ka nga gisuraw. Pudno nga education tinalpas ko, nanang. Ngam saan mo't amabalin nga agisuroak. Taawan mo't ti mga sikaso iti apo ko yo. Iso apinadas ko mo't ti agnegosyo. At least, mabalin nga aglako kabayatan ti panangaw-awir ko iti apo ko yo. Kumusta mo tanti small business mo, ha? Nasayaat mo at friend. Adamot dagiti umay gumatgatang dito'y balay. Apay nga ron kasta tilangam. Kaslada na dagsa na parikot mo, ha? May nga minti katugangak a babae itay, friend. Anya ti may naibaga? Ar-aramida ka no awagwagan to'y balay mi. Ay nawaw. Anya ko matidakas na no pagbali na maawagwagan ti balayo. Nasayat kit di ata da pagkwartaan nyo. Additional income, kasjay. Jakman amo iti katugangak, friend. Uray anya ti aramida, kagurguran aklata. Di mo lata ni kaskaso. Insecure la siguro iso akasta. Ituloy mo lata ti aglako, friend. Anya ti amom, amang ano makaurnong kanto. Umayak man, Althea. Ne, da kayo matgayam tatang. Anya ti aramida nyo dito'y balay. Ay, sarong karak man ti apo kaw. Aday ti silad mi tatang, nakaturog. Kasta. Wen, sige, mapan kayo latan iti silad mi, tatang. Ay, madamdaman ton. Ay, inton makarington. Na, anya ngay nagita lakaw. Aglalaok tatang, adda ules, supot tipungan, kurtina, kandad umapay. Agpili kayo amangan no adda magustuhan nyo. Ay, uwin man ngagpaisaw. Agpili ta sukatak man ti kurtina ti silid mi kaninanang yaw. Anya ter aramidam, Flora. Asinaw tinangibaga amabalin mo asukatan ti kurtina iti silid ta. Sukatak ta natawananay na saan nasuksukatan. Ay nawaw, kasla day tamot dagiti kurtina alako ni Althea. Kaway, inlibre na. Ay saan? Di mo suksukatan dagita kurtina. Ay, nawaw. Apay kumakidaanan. Di mo suksukatan kunaknay. Na. Isublem dagita a kurtina iti daydi a babay. Tano saan siya ti mang isublay. Apay agasta kaya. Dak maawatan mo apay kagurguram ti asawa ti anak ta. Amin nga ramidan na dakas parakin ka. Sa dinong araw ti paglugaran jay tao. Apay ngay nga agungot ka. Wala ata makapauma ka.
Ano ayan, no respeto mo di tao? Ni, anyat na pasamak tatang. Kasla di ka eksarsaritan ka ni nanang. Ay, kaguranak nila ng mau. Ni, anyat nagapaan nyo aya tatang. Ay, dahi tamang horti ng ented ti asawam. Jak amo ka ni nanang yaw. Jak mau awatan no apay akaguran at ti asawam. Binaybayan nyo kumalatan tatang. Ay, nawaw. No bye-bye awan dumakal ti ulo na. Nasaysayatan ti kasto na pasamak tapno makaamiris iti bidot na. Kaasi ti asawam iti kasjay nga ugali ti inayaw. Agyaman na ka tatang. Tay sakit yun ti asawak. Narigat mo't ngamin akanunungan tayo ti aramid ni nanang mo. Kitawa mo dakes nga aramidan ti asawam. Pasensya kan, Floro Lakay. Ay, sana siya ti pagkidawam iti pamakawan. Ha? Anya, naamiris mo siguro ti bidot mo na niya. Ay, Lakay. Siyak tinagkamalay. Saan anasaya at agbalin a judgmental. Nukas tang haraud, ingka iti ayan daltiya, ingka agkid daw iti pamakawan na. Talaga akas ta ti plano, Lakay. Mapanak to intun madamdama. Tanay kas labisi maut. Hadupay laang dagiti buyers na amapmapandita balay da. Ala, itaiming mo. Tapno saan mo amadisturbaw ti trabaho na. Ni, da kayo matgayam nanang. Anya ti aramidan nyo dito'y balay. Ay, imayak ta kayat ko ti agkid daw iti pamakawan, Altea balasang kaw. Para iti anya nanang. Pasensya ka, an kadagiti dakas ana isawsawang kaw. Pasensya ka, no nagbalinak a judgmental, kandakas a katugangan. Ay nawaw, napakawan kayo, nanang. Pasensya kayo matan no ado dagiti makikita yo apagkurkurangak, kas asawa ti anak yo. Ni, nakariing matgaya man ni baby, mabiit lang nanang, mapan ko kitaan. No, okay lang kan ka. Siya kun ti mangaw awir kin ni baby, kabayatan ti panagtrabaho balasang kao. Sigurado kayo ka di, nanang? Wan, okay lang kanya. Sana balay, tawan mo trabaho balasang kao. Siya kun ti mangaw awir kin ni baby. Tapno maka-live selling ka manan, kan tapno maasikasom dagiti buyers mau. Respeto iti tunggal may sakit kasapulan. Iti kasta, kat nasaya at tiintay panagkakadwa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.